Shalom, teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ September pa 9 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi, suhˍ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 18 maˬ. Teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, chi hk'e te tuˬ nawˬ hui awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh-oˆ. A shaꞈ teꞈ maˇ sha ve, loˍ kuiˬ coˆ kuiˬ cawˬ maˇ jaˇ ve, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ peh jaˇ ve, yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw meuˇ te leh nyi ma awˬ hk'aw hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ g'a tuˬ ve lehˬ, haˍ jaˇ ve tawˇ hkawˇ, caˇ haˍ jaˇ ve mawˇ teˇ maˬ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ la chehˇ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ maˇ haˍ k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ k'awꞈ dawˇ nyi nyi sheˍ. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ huˉ yeˬ laˬ ve chi, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui htaꞈ pa taw laˇ, teˇ ceuˬ ceuˬ htaꞈ pa taw laˇ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e htaꞈ pa taw laˇ, mehˆ k'o saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ g'aˇ awˬ bon teˇ maˬ pa taw laˇ, teˇ maˬ maˬ htaꞈ ngaˬ hui ca peu-a ve ca cuˇ-a ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve laˇ. Hk'a lehˬ dehꞈ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui peu-a ve cuˇ-a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi teˇ maˬ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui maˇ mawˬ kaꞈ, ngaˬ hui maˇ shiˍ kaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tcuhˉ taˍ ve lehˬ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo lawꞈ chehˇ ve pa taw, maꞈ hpehꞈ leh g'a hpaw toˇ ve, kanˉ maˇ cawˬ leh hpu shi maˇ cawˬ, hpu shi ca maˇ g'a ve, dawˇ haˍ dawˇ teuꞈ leh hpehꞈ bawˬ jaˇ ve, awˬ nyi awˬ haˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpaw chehˇ htawˇ, chi ve htaꞈ ngaˬ hui g'a ponˬ laˬ ve k'oˆ ve chi, yawˇ hk'aw yawˇ ponˬ k'ai ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chiˇ taˆ leh, kawˆ kuiˬ dawˇ haˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ ve pa taw g'a ponˬ laˬ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, hk'aˬ hk'e taw taw ve awˬ hk'e awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ-a ve kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve lehˬ, ngaˬ hui ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Chiˇ mvuh liꞈ 54 tawehˉ 23 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ g'a ve tanˇ tuˬ, chiˇ mvuh hkawˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve hk'e, yehˬ sheh g'aw taˍ ve 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ ve 5:18 awˬ hk'aw lo kaꞈ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ-oˆ. Chi hk'e te tuˬ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve yoˬ k'oˆ ve, teˇ ceuˬ le le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve, g'a hpehꞈ ve, g'a hkanˍ ve, daꞈ ve maˇ daꞈ ve, chi hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ, G'uiˬsha bon htaꞈ pa taw, G'uiˬsha bon htaꞈ pa taw ceh tiˉ ngaˬ hui k'oˆ tuˬ cawˬ ve, G'uiˬsha bon htaꞈ pa taw yoˬ ceh tiˉ ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ k'oˆ g'a ve chaw teˇ g'aˇ ve nyi ma lehˬ, co ha awˬ g'aˇ cawˬ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ shawˉ awˬ lawn 23 maˬ cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ ve teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ awˬ pon g'aw nyi leh chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve yoˬ le. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh k'oˆ ve pa taw, oˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma k'awꞈ k'oˆ le k'o, teˇ hpawˇ k'o taˇ leuˇ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ ka naˉ 11 tehꞈ 14 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo gaˬ leh, caˇ gaˇ ve caˇ tuˬ g'a caˇ ve, daꞈ ve veuꞈ k'aˇ g'a veuꞈ ve, daꞈ ve yehˬ g'a chehˇ ve, g'a caˇ g'a dawˬ leh paw la sha la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ bon chi htaꞈ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve, yaꞈ nawˬ hui taˇ leuˇ mehˍ k'oˆ ve, ponˬ laˬ htaˇ nawˬ hui chi hk'e ve maˇ cawˬ, chi beuꞈ chi hk'e le cawˬ la ve k'oˆ ve, ca taw g'aw nyi-oˆ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ponˬ laˬ htaˇ maˇ cawˬ, yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ cawˬ ve, ponˬ laˬ htaˇ yehˬ maˇ cawˬ, chi beuꞈ cawˬ ve, ponˬ laˬ htaˇ kanˉ maˇ cawˬ, chi beuꞈ cawˬ ve, ponˬ laˬ htaˇ maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ chi beuꞈ cawˬ ve, k'oˆ gaˇ ve awˬ chi beuꞈ ngaˬ hui geh cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aw nyi k'oˆ ve, g'aw nyi leh k'awꞈ dawˇ nyi nyi ponˬ laˬ htaˇ cawˬ ve laˇ chi ve maˇ heˆ, chi ponˬ laˬ htaˇ maˇ cawˬ yaw ve, yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ cawˬ ve, chi ve G'uiˬsha ve awˬ bon ceˇ. Ca taw G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e te g'aw nyi le k'o, teˇ nyiˇ shehˆ te g'aw ve tiˉ k'o yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ htaꞈ shawˍ leh g'aw nyi tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Teˇ hk'awꞈ ve teˇ maˬ, awˬ bon teˇ maˬ ve a teˇ hk'awꞈ, teˇ maˬ ve a teˇ hk'awꞈ, teˇ hk'awꞈ shawˍ leh g'aw nyi k'oˆ ve, g'aw nyi ve teˇ pawˆ le le oˇ ve htaꞈ hk'a biˇ g'aw k'oˆ ve, ngaˬ hk'e 55 hk'awꞈ gaˬ-oˬ ve pa taw G'uiˬsha ve awˬ bon g'aw nyi teˇ pawˆ gaˬ k'o, i jaˇ-oˬ ve 55 maˬ maˇ g'aw leh maˇ hpehꞈ naˉ, 55 maˬ 55 ceuˬ g'aw nyi k'oˆ ve, k'o g'aw ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ k'awꞈ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ le, k'awꞈ dawˇ nawˇ tcuh laˇ ve k'oˆ ve, k'awꞈ dawˇ nawˇ tcuh laˇ ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma le, oˇ hpehꞈ taˉ-oˬ ve awˬ lawn aꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te laˇ ve le, hk'aˬ hk'e te ponˬ laˇ ve le, hk'aˬ hk'e te ga laˇ ve le, ponˬ laˬ htaˇ hk'aˬ ma haˍ ve le, chi beuꞈ chi hk'e hpehꞈ la ve, ponˬ laˬ htaˇ hk'aˬ ma tuꞈ hkanˍ ve, chi beuꞈ chi hk'e hpehꞈ la ve, ponˬ laˬ htaˇ ve awˬ yanˇ nawˬ k'awꞈ dawˇ peu-a nyi. Oˇ htaˇ hk'e le maˇ heˆ, chi teˇ hkui hpehꞈ-a ve, Chi pa taw g'aw nyi k'oˆ ve maˇ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ g'aw nyi nawˬ ve a shaꞈ maˇ maˆ te g'aw nyi i jaˇ-oˬ ve, a shaꞈ maˇ maˆ gaˬ k'o jehˇ a taˍ sheˍ k'awꞈ maˇ k'awꞈ caˇ g'aw kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ aˬ htoꞈ ma le, awˬ bon k'oˆ ve chaw g'aw htaˇ, hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve k'oˆ ve. K'o nawˬ maˇ g'aw nyi k'o nawˬ awˬ bon maˇ g'a. Haˍ jaˇ, haˍ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ yoˬ, tuꞈ hkanˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ nawˬ k'oˆ chehˇ htaˇ nawˬ g'aw nyi k'oˆ ve, ponˬ laˬ htaˇ nawˬ maˇ hpehꞈ ve maˇ cawˬ ve nawˬ geh hk'a biˇ cawˬ ve, nawˬ ve a shaꞈ hk'a shuˍ te g'aw nyi k'o g'a mawˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o Yawˇbaˆ liꞈ ka naˉ ve 21 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, ngaˬ hui geh cawˬ ve hk'a peu-eˬ chi G'uiˬsha piˇ laˇ ve ceˇ. G'uiˬsha yuˬ hk'awꞈ e gaˇ kaꞈ k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ e tuˬ yoˬ k'oˆ ve, yawˇ G'uiˬsha yawˇ piˇ laˇ ve yawˇ k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ e ve, yawˇ mawˇ yawˇ yuˬ hk'awꞈ e ve ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma k'oˆ tuˬ cawˬ le tehꞈ Yawˇbaˆ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, hk'a maˆ cawˬ ve hk'a maˆ g'a-oˬ ve k'oˆ ve chi htaꞈ shiˍ gaˇ k'o, nawˬ shonˇ ve htaꞈ taˇ g'aw nyi. Nawˬ cawˬ ve htaꞈ nawˬ ve a shaꞈ hk'a maˆ k'oˆ chi maˆ g'aw nyi a ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha ve awˬ bon maˇ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Chi pa taw bon htaꞈ g'aw nyi teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ k'oˆ leh ngaˬ hui k'a muiˬ 36 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, k'a guiˇ a ve maˇ heˆ awˬ, awˬ tehˬ awˬ na g'aw nyi tuˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve k'a muiˬ hkawˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon g'aw nyi k'o hk'a biˇ g'a mawˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. G'a mawˬ ve oˇ ve htaꞈ mawˬ a leh, oˇ ngaˬ meh chi hk'e ceh ceh kaꞈ hpehꞈ awˬ lawn le k'oˆ leh, caˆ muiˬ ve nyi ma taˇ cawˬ piˇ k'oˆ ve. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'aw nyi k'o g'a mawˬ tuˬ ve chaw oˇ chi ma ma kaꞈ cawˬ awˬ lawn. Htoˇ ngaˬ chi maˇ cawˬ k'oˆ leh ngaˬ lehˬ, a ngaˇ hk'awꞈ awˬ pon 10 hk'awꞈ awˬ pon a ngaˬ teˇ co e pon dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ tehꞈ chi hk'e te dawˇ k'ai puiˉ ve chaw yaˇ k'oˆ ve chi le. Oˇ ve htaꞈ nyi ma uiˍ tuˬ k'oˆ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve pa taw chi hk'e te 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 laˇ-oˬ ve law. Yaꞈ hk'aˇ chi G'uiˬsha geh laˬ ve k'oˆ leh G'uiˬsha chiˇ mvuh puiˉ tuˬ loˍ ve caˆ muiˬ tuˬ ve maˇ loˍ. 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 20 ka naˉ 15 tehꞈ 18 awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ Heˍsaˍkiˆ geh lo Baˍbuˍlonˍ chaw jaˆ teˇ hpaˍ ca chehˇ ca nyi la ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a peu-eˬ maˍ piˇ oˇ ve htaꞈ G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ na nyi htaˇ aˬ htoꞈ ma mawˬ-a-oˬ le k'oˆ ve, maˇ mawˬ-a ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Hawˉ yehˬ hk'aw cawˬ ve, bon yehˬ hk'aw cawˬ ve hk'a peu-eˬ mawˬ-a k'oˆ ve, nawˬ chi hk'e te ve pa taw leh, teˇ nyi gaˬ k'o Baˍbuˍlonˍ chaw lehˬ nawˬ ve hawˉ yehˬ hk'aw cawˬ ve mawˇ jeˬ, bon yehˬ hk'aw lo cawˬ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ shu yuˬ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. Heˍsaˍkiˆ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Yawˇ G'uiˬsha a loˍ te ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ naˬ jaˇ ve pa taw suh la paˇ neˇ htaˇ, G'uiˬsha geh k'awꞈ lawˬ hkawˉ leh 15 hk'awꞈ a shaꞈ g'a k'awꞈ caˉ ve teˇ taw awˬ hk'aw lo paw sha jaˇ la ve, hpu shi mawˇ jeˬ teh kuiˬ yehˬ lonˉ teˇ hpaˍ k'oˆ hk'a biˇ hpehꞈ la ve, chi pa taw yawˇ paw sha laˇ ve naˇ, yawˇ nyi ma uiˍ la ve, shu yawˇ geh lo ca guiˇ la ve naˇ, yawˇ hk'aˬ ma paw sha ve k'oˆ ve htaꞈ maˍ piˇ-a ve, maˍ piˇ-a ve oˇ ve chaw yawˇ cawˬ-a ve, yawˇ caˆ muiˬ ve hkui muiˬ ve hk'e hpehꞈ pa taw G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ leh, hk'a peu-eˬ shu k'awꞈ yuˬ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui G'uiˬsha te laˇ peuˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ g'aw nyi g'a peuˬ k'o, oˇ ve awˬ hk'oˆ nyi ma taˇ uiˍ, taˇ caˇ muiˬ, taˇ hkui muiˬ, caˇ muiˬ ve hkui muiˬ ve nyi ma taˇ cawˬ piˇ. Oˇ ve k'oˆ ve chaw mehˆ teˇ meꞈ hk'aw ceh mehˉ k'ai puiˉ ve awˬ ceuˬ, oˇ ve piˇ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui g'a nyi ma yeˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo a shu yawˇ g'a taˍ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ sheˍ liꞈ htaꞈ nyi ma hk'aw maˇ keu keu-e te leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh puiˉ tuˬ loˍ ve. 2 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 14 awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ lehˬ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'awꞈ loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, aˉ poꞈ hk'a peu-eˬ k'ehˆ baˬ leh, hpaꞈ ehˉ teˇ maˬ ceh hawˆ-a leh pawehˇ te ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ ve awˬ chi hk'e te tuˬ maˇ loˍ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ G'uiˬsha htaꞈ nyi ma awˬ hk'aw, nyi ma awˬ tawˬ hk'a gaˬ ha lehˬ jaˇ ve pa taw, jawˇmawˇ k'oˆ ve kaꞈ leuˉ-a ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ sheˍ liꞈ k'oˆ ve kaꞈ leuˉ-a ve, G'uiˬsha htaꞈ nyi ma awˬ tawˬ hk'a gaˬ yawˇ chiˇ mvuh ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui htaꞈ yuˬ uiˍ yuˬ mvuh laˇ leh jawˇmawˇ hpehꞈ la htaˇ nyi ma nehˬ lehˬ taꞈ. G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui htaꞈ paw la sha la tcuh la htaˇ, ngaˬ hui oˇ ve awˬ hk'aw lo nyi ma taˇ uiˍ taˇ caˆ muiˬ taˇ hkui muiˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha chaw caˆ muiˬ ve hkui muiˬ ve htaꞈ maˇ dawˇ cawˇ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ bon htaꞈ g'aw nyi peuˬ k'o, oˇ ve htaꞈ nyi ma taˇ uiˍ mehˍ. Nyi ma nehˬ leh taˍ leh G'uiˬsha piˇ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mawˇ yoˬ. G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e le k'awꞈ yehˇ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ chi hk'e te hkanˍ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o hk'e leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve k'oˆ ve chi kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 16 ka naˉ 11 leh 40 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Maˍkeˍdawˇniˆ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo bon maˍ k'ai ve Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ, neˇ geh ve mawˇ puiˉ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo neˇ g'aꞈ g'aꞈ tawˆ piˇ leh, oˇ ve chi, oˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ chi, yaˇ miˇ ma chi a cuˇ leh mawˇ maˇ g'a-oˬ, neˇ te maˇ g'a-oˬ, hpu ca maˇ g'a-oˬ ve pa taw, Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ htaꞈ beu hk'aiˉ leh hpehˇ jawꞈ piˇ tcuh ve yoˬ. Hpehˇ jawꞈ leh htawnˍ hk'aw lo keu taˍ tcuh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ lehˬ, htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ taˍ ve htawˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh piˇ-a ve teˇ yanˇ, miˬ hiˆ la leh, htawnˍ yehˬ yehˬ miˉ hk'a peu-eˬ paˆ peu-eˬ ve k'oˆ ve, Htawnˍ hoˉ ve yawˇ hk'aw yawˇ tiˇ pehˍ tuˬ te ve htaꞈ maˇ tiˇ pehˍ tcuh leh, kawˆ jaˇ ve pa taw yawˇ hui htaꞈ hk'a dehꞈ naˆ tsuhˇ k'awꞈ tsuhˇ piˇ leh haꞈ yuˬ piˇ leh, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ ve k'oˆ ve g'a mawˬ ve. Chiˇ mvuh ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw anˇ tuˬ ve kanˇ paˆ teˇ maˬ miˬ hiˆ la ve htaꞈ tanˬ leh hpehꞈ la taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ le k'o, chiˇ mvuh piˇ a ve k'oˆ teˇ ceuˬ lehˬ, hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ peˬ pa k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ yoˬ mehˍ le. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh a leh teꞈ chiˉ maˇ k'ai mawˬ, maˇ pa mawˬ k'oˆ ve k'o lehˬ, chi ve awˬ maˇ heˆ sheˍ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh piˇ a k'o lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi teˇ ceuˬ ceuˬ pa k'ai ve yoˬ. Htawnˍ hk'aw lo chehˇ ve Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ lehˬ, htawnˍ yehˬ miˉ hpaw baˬ leh htawnˍ yaˇ ve chehˇ kuiˬ lo te ponˬ e ve hk'a shuˍ ehˍ ve k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Iˉ kaˆ hk'o keu a ve, haˉ pui iˉ mvuhˇ k'oˍ hk'aw iˉ kaˆ hk'o keu a ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ a pehˉ meuˬ k'awꞈ hpehꞈ la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Hkaoˍmonˇ ngaˇ diˬ leh ngaˇ ehˉ nyiˇ hkeh ve G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw 5000 g'aˇ htaꞈ pehˬ caˍ piˇ a kaꞈ, chaw 5000 g'aˇ chi caˇ lawꞈ dawˬ lawꞈ ve awˬ hk'oˆ awˬ leuˉ kaꞈ 12 hk'awꞈ law leuˉ la ve k'oˆ ve, suh leh tuˬ awˬ ve awˇ nyi gaˬ ve Laˍzaˍruˆ htaꞈ tuˍ hpfuh g'uˇ suhˍ lo chehˇ taˍ leh mvuhˇ naw ma lo chiˇ nyi leh G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ mvuh leh tawˆ la k'oˆ leh kuˬ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, hpa hawˆ a ve Laˍzaˍruˆ chi suh kuiˬ lo te tawˆ la ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ kuˬ leh lawˬ ve chiˇ mvuh ve teˇ hpaˍ te piˇ a k'o, hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ chi awˬ peˬ k'ai ve yoˬ, pa k'ai ve yoˬ k'oˆ ve, oˇ hk'e le ve kanˇ paˆ chi awˬ chiˇ mvuh ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'a daꞈ hk'a ja ve awˬ bon leh biˇ ve laꞈ shawnˍ hk'a peu-eˬ mvuhˇ naw ma Awˬ pa geh yaꞈ la ve yoˬ tehꞈ, Yaˍkoˆ liꞈ 1:17 awˬ hk'aw lo g'a k'oˆ taˍ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ ma haꞈ ve yoˬ, hk'aˬ ma kiˇ jaˇ ve yoˬ, a ciˉ kaꞈ maˇ sha ve yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon g'aw nyi piˇ a nyi. Nawˬ ve a shaꞈ aꞈ kehˉ maˇ chaweh kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui geh cawˬ taˍ ve awˬ bon oˇ ve htaꞈ caˆ muiˬ ve hkuiˬ muiˬ ve nyi ma taˇ cawˬ piˇ. Nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ ve hk'e le, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh piˇ a k'o, hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve hpawˇ lo pa k'ai leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve chiˇ mvuh ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ mvuhˇ shawˉ maˇ k'oˆ, mvuhˇ lawꞈ k'aw maˇ k'oˆ, mvuhˇ hpeuꞈ maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve bon hawˉ lo teˇ nyi le le teˇ haˉ le le ngaˬ hui ve a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ lehˬ, hk'aˬ ma kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ ve hk'aw lo g'a hpanˍ k'ai htawˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui awˬ pon lawꞈ chehˇ ve ca chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ taˍ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a nawˇ la ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve bon hkawˇ awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ suhˉ g'uiˬ suhˉ g'a leh caˬ suhˉ caˇ leh bon chiˇ mvuh ve htaꞈ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ g'aˇ hteꞈ taˍ te k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve lehˬ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, g'aw nyi chiˇ mvuh puiˉ tuˬ, nyi ma nehˬ taˍ ve hk'aw lo haꞈ yuˬ puiˉ tuˬ, chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te tawˆ piˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ yeˬ k'ai tuˬ, yaꞈ nyi ve bon hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui chiˇ mvuh ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ hk'oˆ G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve ca caˇ g'aꞈ caˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ keunˍ daꞈ ve hk'e ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ-oˆ tehꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh ga laˇ ve awˬ pa taw, awˬ suhˍ tawˆ ve hk'aw ve naˬ ve luˬ ve shonˇ ve htaꞈ ponˬ hpehꞈ leh, teˇ nyi awˬ pon daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh biˇ la tcuh laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ na e la leh chehˇ sha la tuˬ ve awˬ bon piˇ laˇ. Chi miˬguiˬ ve dawˇ haˍ tuˬ hpehꞈ ve yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve awˬ pon, shuˍ shuˍ shaꞈ shaꞈ peuˬ peuˬ taˇ taˇ hpehꞈ chehˇ ve hawˉ beuˬ hawˉ taˇ hpehꞈ chehˇ ve chaw htawˇ, G'uiˬsha geh lo bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hawˉ lo teˇ g'aˇ le le kaꞈ dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poˍ a piˍ lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˇ awˬ haiˬ awˬ haˆ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ htaꞈ hawˍ ve, chehˇ sha ve, caˇ mehˍ ve, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ uiˍ la daꞈ la ve, nyi ma sha ve, ha lehˬ ve, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ ve pa taw, neˇ haiˬ te luˬ maˇ g'a ve hk'a shuˍ shuˍ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ ga laˇ sheˍ. Hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ htawˇ, Awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'e ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ mvuh chehˇ g'a tuˬ ve awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon leh, hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ gaˬ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh puiˉ ve yonˍ ve awˬ g'aˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ taˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. G'uiˬsha hpehꞈ ve nyi ma hk'aw lo htaˇ, ngaˬ nyi ma dawˇ sha jaˇ tehꞈ, yawˇ ve tawˇ kawˆ g'a kaˇ. Daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu, ngaˬ ve hk'a htaˇ tcuh baˬ peuˬ. Haˍleˍluˆyaˍ. G'uiˬsha hpehꞈ ve ngaˬ g'a htaˇ, ngaˬ htaꞈ hk'a dehꞈ hk'awꞈ ve a tuˬ jaˇ tehꞈ yoˬ. Ngaˬ daꞈ kehˬ la peuˬ, yawˇ ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve a tuˬ jaˇ, yawˇ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ.